Thangnai 29 August o je Khumulwngo JP Nadda phaimani, abo a jagao jodi phaimani tei je chini 17 Golaghati ni joto chini sengkrak warriors rokno je case khlaimani, kunu tong kosong tongnai borok rok, borok bokno hamla khai hwnwi majra beri je arrest khainani bagwi je bokno case khaimani, FIR khaijakmani. Obono tei chwng tini press meet ma khaikha. Naidi BJP rok borok saimankha je bwskangni village nirbachon tai bwskangni Bidhan Sabha ni je election no 23 ni bongni zero result hinwi saimankha. Aboni bagwi borok ekta khaikha, borok chini leaders rokno ereng ereng tong kosong tongnai rokno borok majra beri mo hai khe case khlai chini warriors rokno norom khainani bagwi bono ekta no policy wngkha bongni ekta. Aboni bagwi ani kaisa request, je borok police rokno twi, borok rajniti thwngmani police rokno twi je gunda khaimani, oborokno immediately stop khainani wngthung. Borok saimano, bwskango borokni result mungsa kwrwi, zero hwnwi. Aboni bagwi ang request khaio joto police prosasono tongnai rokno, borokni montri minister rokni kokrok bai osai chini borok tong kosong tongnai rokno oroi poroi ta khaidi. Tang hwnkhe chini Tipra Motha warriors rokno, tang hwnkhe sanani muchungo norokni ektano norokni bektigoto norok interview rwi chakri mano. Norokni ekta norokni khaki dress ni norok borom rwdi, buini kok bai norok ereng ereng chwngno chini warriors rokno majra ta berdi. Dati dati khe norok omorokno withdraw khaina wngthung BJP leaders rok, ang abono koio. Chini 17 Golaghati ni joto Bisramganj PS o joto FIR khaijakmani tei Takarjala PS o oborokno withdraw khainani wngthung. Tangwi hwnkha khe chwng mohai ereng ereng chwngno tong kosong tongnai lukurokno mohai khe oroi poroi khaikha hwnkhe chwng chini YTF chini siklarok chwng achugwi tonglak, chwng bwskango kotor chwng chobao thangnai. Hambai. Bai chini media rokno, chwng oro tini ma phaimani khe belai khe kha dui tai belai khe chwng chini jeta ereng ereng case rwjakmano twino chwng oro tini press meet khaina ma phailaikha. Ani bwskango tongo chini 17 Golaghati YTF ni block committee ni president, borom gwnang Sahil Debbarma. Tai ang as a working president, ani mung khe Sahadev Debbarma. Tai ani yang Debragla tongo, chini West Jarolbasai ni VC ni vice chairman, borom gwnang Dinesh Debbarma. Tai obai kheno chini yang TWF ni adong adong jugrok joto tongo. Kok khe ekta no chini demand je bwskang thanai 29 tarik je chini Tipra Motha hai khe ba chini youth obo hai rokno ereng ereng Bisramganj thana hai jagao tei Srinagar hai thana hai jagao kwbangma ereng ereng chwng case file khaimani nukha BJP rokno. Actually chwng obono kok kwcharna muchungo. Chwng saimano chini thanai 29 tarik chini Maharaj, chini bubagra Facebook live khaina already no sajak, "Welcome to JP Nadda," BJP ni sorbartiyo ni je sabhapati, bono already bubagra Facebook live khai welcome khaijak chini Khumulwngo phainani bagwi. Bo welcome khaima jagao bini jara warriors tongnai rok bini a welcome no naharwi nai chwng kwchang kwchang joto tong kosong tongnai rok sudu bongni live telecast sim nai tonglaio, jar jar nogo achuk lainai. Kintu kuno oroi poroi khainani abo hai Tipra Mothani bisingo kintu keboni bwkhao phaiya. Tamni hwnkhe joto Tiprasa chini o TTADC o area o joto Tiprasa tongo hwnwi nai. Chwng Tiprasa bai Tiprasa o jagao chwng bulai toklai obo hai chwng kunu somoyo naiya. Chini bubagra chwngno sob somoino sao, chwng thansa je kunu BJP phan khaithwng, IPFT phan khaithwng, CPM phan khaithwng. Abo hai joto borok jotono Tiprasa hwnwi nai chwng kaisa thansa khe chwng bwskangni chobano khailainai ekmatro demand Greater Tipraland no naisigwi simi se chwng chini thansani marino kwrak khainani hwnwi uansuk laijak. O jaga chwng nijera nijera chwng Tiprasa kiching Tiprasa bulai lainai. Chwng tam malaina ba chini jeta bubagra naharmung bo jaga thanai ba. Aboni bagwi bubagra naharmung naisigwi nai chwng thanai 29 tarigo chini jeta Tipra Motha jara khai tongnai, YTF, TW jara khai tongnai rok, jara tong kosong tongnai rok, lukurok joto nogo no achugwi nai jar jar live telecast nai tongo a program no. Kintu o jaga chwng nukha, kwbangma jagao nini bulai toklai ba gari swbailai hinwi jeta tabuk nini BJP khainaro allegation thepamani. Abo ektal pura abo mithabadi, abo ekdom chaya. Abo hai khe borokni chwng nugwi tongo. BJP khainairokni tabuk neta theke sur khainai jonogon mungsa kwrwikha. O jaga ekta borok policy kairikha, borok kiching borokno walai lainai, borok kiching borokno gari tokhrup laiwi. O jaga o ereng ereng nini Tipra Motha santi sompriti thansano naharnai hamjaknai hwnwi tongnairokno ereng ereng case rwinai. Borok tamo proman rwna nai? Tripura hasteni Tiprasarokno tamo proman rwna nai? Oro Tiprasa lukurok joto ni saimankha obo, joto kisu sorojontro, joto kisu nini tatal bas khainai oro BJP ni netarok, nini grassroot theke suru khainai nini central level ni. O netarok bongni logi borok kwrwikha, bongni logi borok rajnoitik khaina moton bong poristiti kwrwikha hwnwi nai. Borok nijera nijera bulai toklai gari swbai lai nai chwngno o jaga o tabuk ereng ereng case rwui nai jara Tipra Motha khainai rokno oro bibranto khai tongo. Aboni bagwi chwng totally abono chwng condemn khaio. Bwswkang jora o jodi no nini Bisramganj hai thana o case rwjaknai ereng ereng tong kosong tongnai rok tei Srinagar hai thana o ereng case rwjaknai rok jodi rwjaknai rokno jodi immediately jodi no o case no jodi rosoi nahai ang khe chini Tipra Motha, YTF tai TWF bises khlainai thansa ni mari jara hamjaknai chini joto Tiprasa rok naisik tongla chwng bwskango bachaui nai chwng abono jeska phano chwng choba khainai no khainai teibo choba kotor khai twlangnai.